ndalama zosowa ambiri akuitira kugwirisana kusukulu komanso inu mukupitirizabe kuthandiza ndinu mayi komanso makhalapo mtsogoleri matisonyezeranso kuti izi ndi ufulu wina aliyense kukhala ndi zimenezi munatatitsindikireni kufunika kwake ndipo inu chidwi chanu kufuna kumemeza boma kuti lipereke chilichonse chofunikira kwa Amalawi. Siyana ndipene ndimaonera ndikuyankhe ndiyambe kumakusula za democracy imachokera khanija pa democracy kuti democracy yanabwera 30 years ago ifeyo kale lonse timakudalira fumu zonena fumu timapanga zomwezo ndiye anabwera kamuzu yeti nkangoyenderanso zonena ndani angwazi one party state koma pamene inabwera democracy 30 years ago inatiuza kuti democracy ndi boma ya anthu aja asankha atsogoleri ndipo zochitika za dziko za boma zikhale zokomera anthu monga ngati chitukuko monga ngati kukhala ndi chakudya chokwanira mankhwala okwanira masukulu abwino zipangizo zokwanira kutesa umphawi kutesa nkhanza kwa amayi achinyamata kuchita flourish dziko lija anthu kukhala osangalala otakata zimene zija zikuunikiridwa mu constitution kuti ndiye zoyenera kuchitika komanso anthu akhale ndi ufulu woyankhula ufulu wolemba ufulu wochita associate ndi anzawo komanso anthu ifeyo zimene zinasowera zimene zinaperewera pa education yowachita anthu educate pobwera ufulu anthu ochilengedwechi ndiyo kuti kodi ife nanga anthu udindo wathu ndi chani udindo wa ifeyo nafenso tina udindo udindo wa ife ndiwo kuti inu mukamanyozana wina ndi mzachi mukamamenyana wina ndi mzachi mukamapherana ufulu wina ndi mzachi mukulakwisa chifukwa aliyense ngati ali entitled ufulu ndiye inu ngati mukunditukwana inu ndiye kuti mukundichitira ufulu kapena ine ndikamakunyozani inu ndiye kuti ndikukutesirani inu ufulu wanu pamene paja ndi pamene pakuperewera pamene ndikuona kuti boma wanu ipitirize kumatiphunzitsa befe anthu kodi ntchito kuti udindo wathu pa democracy ndi chani udindo wathu pa democracy ngati anthu ndi chani kuthandizira boma kuti zinthu zonse ziyende mu moyo wathu uyende bwino koma kubwerera kufunso lanu limene mwafunsa kodi boma nanga ipange bwanji boma sikuti boma yokha ndi imene ingapereke kwa anthu ifeyo mbado uno tinaleredwa monena kuti boma ipange chitukuko ithandize anthu apeze zofunikira zawo komanso ife tili ndi udindo otakata kugwira ntchito ankanena kuti chuma chili mthaka munthu azadya thukuta lache ngakhale baibulo yamanena choncho ye ifeyo tilakwisa tikamawuzana anthu kuti asagwire ntchito angokhala chifukwa boma ndiye imene itapanga koma boma yesese kuti ipeze njira ngati panopo vuto limene ndinaloyina lakuti anthu amene anakhuzidwa ndi cycle friend ambiri adakalipopanda ambiri ali m'mazi ambiri alibe chakudya mukapita madera ena makafukuda kuti chakudya chinalandira mu December imene ija ndiye ntchito imene dodma ingagwire ngati boma kuthandizira kupasa anthu komanso ife amabungu kuthandiziranso kuthandiza azathu funa amene aja ndiye palibe chimene angapanga palibe kumene angapita koma munthu okhala ngati ine ndili pamuzi ndili ndi munda wanga izimene amanena zijamayi Beatrice Mwale kuti kwathu tikamenya tikulima sabola amayipanda amatipasa mbewu komanso sabola yamatipula panopo ndiye kwabwera ulimi wakathithi ulimi ujama akunena wa mega farms uja ulimi umene akunena kuti alimi ang'onoang'ono macooperative alime ye ifeyo tikonseke ngati anthu ifeyo amene tili ndi maudindo amene tili m'mabungwe tiathandizire anthu chaka chamawa kale ndi zakudya zimene zijamanena apita kamanga kuti tinapanga kukasungu anthu tinapezera chakudya tinapasa fertilizer tinapasa chimanga tinapasa matrakta chimene akufunika Malawi olimbikira kugwira ntchito ndi upangiri basi ndiye boma ipereke upangiri kuwathandiza anthu alibe chakudya chokwanira ifenso amabungwe tithandize upangiri kuti akhale anthu ndi chakudya chokwanira kusogolo kukuli njala yoopsa chifukwa kwapezeka chilala ifeyo amabungwe tikupanga chani fa nthawi yake ndino kupeza chimanga kuti anthu aja azakhale ndi chakudya December, January, February mwanenaso kuti kaduka anachuluka mchipani chanu mwachenjezasa Amalawi achuluka tsakaduka tachungisa kaduka kudana wina ndi nzachi kukhala ngati kuti muziko ukuyenda chiwanda china chache zina zimene muzamba zimene akunena na anthu kuti ifeyo tatani sitimenyana awakunena zawo awakunena zawo awachipembedzo ichi akunyoza chipembedzo china ndikunyoza chipembedzo chinzachi azibambo akunyoza azimayi akunyoza azibambo anthu ife tikunyoza asogoleri ena akunyoza ife anthu chimene chiche chiwanda chimene ndimanena kuti uno muziko chachuluka kwambiri kaduka
kudana, hate speeches. Kumayankhula zina zonena kuti anzathu aku Zambia, ku Tanzania, ku Mozambiki, ku Zimbabwe, ku South Africa kuli amalayi ochuluka akumatiimbira ife telefoni kuti sichamukuyika pa social media mukutukwanizana zija mwatani mufuna mumenyane. Koma anzathu onso kuli ma president, kuli ma government, kuli maboma, kunaenda covid, kunaenda mavuto onse, kunaenda cyclone, koma sakutukwanizana ngati ifeyo. Ndiye ine ndine munthu mmodzi womvesesa kuti abale anga ali pa mavuto akuyenda movuta ndi okwiya, koma tisamachitane provoko kuti anthu achaso azikwiya kuposa pamene kapena asogoleri azikwiyaso. Your vice president did say Chichewa Bebevani ananena kuti ena achoka mchipani koma unokhanokha muli mutonse alliance achivunda nasonyeza kusakondwera ndi zimene zija. Mwina mukulankhula ndi mtsogoleri wa dziko komanso Malawi Congress kuti mwina zimenezi zisachitike. Responsibility munthu mukakhala mutonse chachikulu kwambiri osati mutonse mugwirizana. Chachikulu kwambiri the mutual respect. Ndiye kuti ife kuli anthu ambiri ku MCP oti anachoka kuchipani kwathu. Ambiri mwa amene anja amene sakukondwera ndi mmene zikuyendera kweja amatipeza bwanji ningobwerera, koma ife timati ayi kwatili pangwirizano timachitiyena kuti respect partner wathu. Ndi zimene mukunamva ananena vice president kapena ananena deputy secretary general kuti pamenepo akunyumwa kwambiri anthuwa, ndipo ine ndilibenso mphamvu zoti ndikhoza kuwaletsa kunena zimene akudandaula. Ndizonena kuti nanga chifukwa chani izi sizikuchitika kwa zathu, bwanji azathu akuta kumati ndiponso ndikumaonjezera ndi boza lake chifukwa ngati ifeyo mmene anenera deputy secretary general posachedwa patimamva kuti akulandira vice president wa people. Vice president amene akunena anachoka 2021. Ifeyo kuchipani kwathu tili ndi vice president wina ku North Congo wakhala zaka ziwiri, koma polengeza kumati atenga vice president wachoka. Ifeyo sitikuziwa kuti ndi narrative yanji imene anzathu akufuna kuchita. Tsopano chovuta ndi chakuti ine ndi a president tikamakambirana zabwino bwino, ine ndi akuluakulu ena kuchipani kuti tikamakambirana zabwino bwino, koma tsopano pena pake pamene pakumatuluka zimene akudandaula akuluakulu amene mukwanena kuti amayankhula zodandaula kuti zikutheka bwanji kuti mukulengeza ngati this week amalengeza kuti ujeni youth director, national youth director wa PP wachoka. Youth director anatisazika kalekale komonse iyako kuti ine ndikukapanga za friends of the north ife tinakugomerasi ndiye anapita kumene kuja atabwera kumene kuja kuti tsopano nkulola aso nkumalemba osatifunsa ife kuti akuti chifukwa sinathandizike, koma munthu anali board member, munthu yemwe analandira ndalama za NIF. Tsopano ino a media ndikumachita perpetuate zabozazo ine boma ya tosalasi sinathandizikeko kati pamenepo munthu anali board member. Ine boma ya tosalasi sinalandira ndimbongole yomwe analandira NIF. Ino osafunsa umboni bwanji kumangolengeza zinthu kumapereka impression yolakwika. We don't understand kuti ndi narrative yanji, koma ife mwationa mukutiona bwanji ifeyo tikuyendera anthu amene akutikondawo. Ndiye ifeyo sitisiya, we are building our party, we are going forward, sitiyangana sopangole. Your vice president did lament that there is a very bad blood between the two parties. Others are taking former members of the party, claiming they are now leaving just now. Are you sharing that same concern as the president of the party? Yes, my colleagues have said that they are concerned that some members of the party that left a long time ago are being fronted now as if they are leaving the party now and joining another party. The example is a few weeks ago, we heard that my Congress party is receiving the vice president of People's Party. But that vice president of People's Party left 2 years ago. And we in the North have got our own vice president, Mr. Kawo. So we were surprised and we were shocked. And there were two big events. And that happened in spite of us alerting them to say what you are doing is not true. So for us, I think what my colleagues were saying is that they are surprised. They don't understand what narrative is being pushed. You are calling on good governance after democracy. Maybe could you just wind up as we are finishing our conversation, madam? Yeah, I know. I was saying this year, 2024, marks 30 years of democracy. And I was saying the history of democracy because in 30 years, some people were born and now they are adults.
But when we go to the civic education, what democracy means, what rights means, what rule of law means, they were not even born. What has happened is that education has not continued. So while we know what to expect from government, because that government, according to the Constitution, I have a right to development, I have a right to food, to health, to education, but also as a citizen, I have obligations. I have obligations because when I infringe upon your rights, then it's wrong. So for me, I think what is important is that as we celebrate 30 years of our democracy, we must learn to respect one another and to respect our constitution and to respect what is expected of us. Government should do its part, and we as citizens and organizations and civil society should do our part to make sure that during this difficult time of calamities back to back, the people are not suffering. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Thank you. Kumtokozani chifukwa cha zabwino ndizokoma zonse zimene matichitira siku ndi siku. Tikuthokozani chifukwa cha mtsogoleri wathu amene ndi wapuma wa dziko lino Dr. Joyce Banda pobwera kuzationa kuno kuna Ncholi. Tupemphera Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene zayankhulidwa pano. Yehova tikuziwa Yehova kuti thandizo lathu lili kwa inu Yehova, koma padziko lapansi pano thandizo lathu Dr. Joyce Banda likuzera mwa iwo. Chotero Ambuye Yesu mutithangatire pachina chilichonse chimene iwo akonze kuyambira ulendo uno kukafikira ku convention. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen.